So we are now here right outside the Tokyo station, and before we get on board on our Shinkansen, let's check the area. So right outside the Tokyo station, you'll see this red timer, and it does have the number of the days left before the Olympics. And other than the amazing art and architecture of the Tokyo building itself, the area is also considered as the gateway of Japan, as it has all the lines throughout that will take you throughout Japan. And just right across Tokyo Station, you also see the way to the Imperial Palace. So here is the timer and the number of days and hours and seconds left until the next Olympic. 10 hours, 16. Alright, and the next thing that we need to do now is to find the corner for the train stamps. There's normally a corner for these stamps, and you can find it somewhere around the train station. You just have to look for it. And you can basically collect the stamps by using your own note, or you can buy one of the notes that are being that you can purchase from Amazon or at the JR train stations. There it is, our train stamp corner. Now let's go ahead and do it.
一番人気のカタログキーこちらでございます。32枚、18枚と9枚で3つのサイズがご用意しております。これとこれ一つとこれでいいんじゃない？今にくれて。そう、春が飲める。これで一緒でいいんじゃない？買い物の方はよろしいですか？これだけいいね。そこだ。回送電車となります。ご利用ご乗車にはなれませんのでご注意ください。21番線回送電車です。回送電車のドアが閉まります。先ほど31番号車終了ドアを閉めてください。安全策により、暴れ高い行為は大変危険ですのでおやめください。また、小さなお待たせしました。どうぞご了承ください。20分発電車して。こ
電車は1号車から10号車がはやぶさ号新青森11プラスティックの反応す反射して以下も北方方面スレシャ酒田行きは5番線から15時16分です。少々お待ち時間がございます。小賀線二田船越方面小賀行きは1番線から15時28分です。こちらも少々お待ち時間がございます。秋田駅改札出口乗り換え改札口は2階にございます。上りの階段エスカレーターはこの列車の11号車降り口付近と14号車降り口付近、エレベーターは13号車降り口付近でございます。2階にお進みください。乗り換え改札口自動改札では前から乗車券が戻りますのでお取り忘れのございませんようご注意ください。降り口とホーム段差がございます。降りた際は足元に十分ご注意ください。今日は JR 東日本秋田新幹線小町17号をご利用くださいましてありがとうございました。